Hijeh chun tunia isei dingu chu ahile, Pakai Jesu athodoh jouva pat, Lhamonsah Lhagao Theng ahin sol kikah ni 50 sung thu ho iseina dinga chu hung kigel ahin, hijeh chun Pakai Jesu hi athodohna thu ascension ahina ho jong chu isei tauvin, tua hi ama athodoh a, hiche hoa kona eiho dinga ipi ipi ibolpeh u ham ti ho isei diu ahin. Hichea amasapen a dinga chu ama hi eiho dinga ana masa, ti chu ache masa, ahilouva le English a chu forerunner, na. Forerunner kiti ahi. Jesus is our forerunner. Jesu Christa chu eiho dinga forerunner ahina thu chu ina sei dingu ahi. Kum 30 lang ministry ahung kilutna hin, hiche topic hi kana sei kha in kahepon. Sunday ni chun kaman ani langa che kasei in English in. Tuna hila kasei le nina hi bep ding ahin. Athu chu kisei kha thou ahivanga, hiche mong mong topic hi kana nei kha lam kana het lou ahin. Keia dinga jong athah ahin, na, eiho dinga jong topic thah hung hi ding ahi. Hijeh chun hiche seina dinga chun Bible chang isim dingu chu ahile, Hebrai bung 6, chang 19 le 20 na hi isim uva, Jesu chu eiho dinga forerunner ahi ti ina sei dingu ahi. Hebrai bung 6, chang 19 le 20 na kan sim ding ahi. Hebrai bung 6 chang 19, hiche kinepna chu hinna thihat aiya inei jou ahi. Hichu kichen tah, det tah ahin, chule pondal sunglam geija lutna ahi. Chang 20, hikom muna chu Jesu ana masa a, ti hilai tah chu. Jesu chu forerunner ana hi a, Melchizedek umchan dungjuija, tonsot thempu chungnung hi a, eiho dinga ana lut masa ahitai. English in jong hin sim inge kate. This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enter the presence behind the veil, where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest forever according to the order of Melchizedek. Pathen in thu simna abonchan in Pathen bohpiu hen lang. Hiche a isim u chu Jesu Christa hi eiho dingin forerunner ti chu ana che masa, ana lhai masa, eiho ichena dingu mun ilhun masa uva ana lhung masa, ana che masa chu ahi, ti chu ahi. Ahile hichea Bible chang a sei chu ahile, ikinepnau chu hinna thihat aiya ti chu. English a chu ipi ham itile chun, "This hope we have as an anchor of the soul." Ilhagao u, ihinnau dinga ikinepnau chu thihat ai kiti chu kan explain kan bol ding. Chuchu ahi na kiti ahi. Ahile, hiche Hebrai jipa in lekha ana jihna hin, Pakai Jesu hi Melchizedek thempu chungnung dungjuija tabanga thempu chungnung ahina. Old Testament a Levitical priest ho sanga chungnung jo ahina ana seinom ahi. Hijeh chun Jesu Christa chu Melchizedek thempu dola thempu ana hin, eiho dinga ana che masa a, hiche chu thihat aija tabanga ikinepnau, ilhagao u, ihinnau kinepna khao hol ahilou le thihat chu ana hi ati chu na. Het hahsa jep ding ahin, jongle chu explain kan bol ding ahi banban a. Ahile, amasapen in hichea forerunner, ana che masa, che masa, ana masa kiti hi explain in bol diu ahi. Greek pao a chun prodromos akitin. Pro chu ahile pre tina ahin, dromos. Hichea hin adoi chu ahile, English a chun scout atin, chuchu thu ima hettoh dinga sol masa. Ahilou vai le advance runner, ana lhai masa na. Lhai kitetna ho gave leu chun, mi ho hung lhaina ding muna, itobang bang thil phanam tia ana lhai masa, ana vetoh masa ho kiseina chu. Chutah le achom khat na chun pioneer, abul pandoh na, hiche ho chu prodromos kiti ahin, hiche chu forerunner kiti ahi. Jesu Christa dinga forerunner chu John the Baptist ahi, ana hi ti jong ina sei jing tauve. Chu nahet ding u ahi. Ahile hiche prodromos kiti ana che masa, ana masa iti lam. Ahilou vai le forerunner kiti hettheina dingin, khatna a chun, hiche hi kongkai muna ipi ti kiman ham ti hi nave leu hen. Kongkai muna kiman dan chu ti ahin, kongkai mun, chuchu kong len ho kingahna ding mun. Ho chu song umna lah a ahile, kong len ho chu alut hahsa jep jin, hiche teng chule, kong neo ho khat chu, thihhat khao chu apoh a, mun det lai chu agahol a, hiche thihhat chu noi langa ana lha, ana koilut jia, hiche khao chu kong lenpa chun ahin juija, hichea chu kong chu selou hela, kongkai muna chu kingah theina mun chu, hiche chu. Hichea kong neo khat ana che a, thihhat ti chu, hiche hin kichoi chu prodromos kiti na. Ana che masa forerunner kiti chu. Ahile thihhat chu ipi ham iti ahile, kong len jep tol jouse khun anei soh kei, len jep hin jong le, aneo jep hin jong anei in. Lakshadweep Island a kaga che chun kong neo khat a kakitol le anei uvin, kamu in. Chuchu thih agi hi, akikah um ahin, hiche chu akhao avo uva, akoi uva, tui ahat behseh ham, kong chu akilo le, alouva alhai mong louna dinga chu, hiche thihhat chu noi langa hi alelhah jiu le, hiche chun kong chu atuh ahi na. Hiche chu anchor kiti chu English a chu na. Eiho chun thihhat. Hiche chu prodromos kiti. Hiche kong neo chun hiche anchor chu akipoh a. Hoilai mun chu song um a, hoilai mun song um lam ti chu aga vettoh soh kei a. Hilai a hin kong hi hung le kisukha pon tin, se pon te tin lai mun ho a chu phatah a che a ahile hilai a chu thihhat chu koilhah le. Athihhat na khao um chu kong lenpa chun um ahi jeh chu, hiche chu ahin juija ahile, kong chu selou hela, kongkai muna chu hoitah a kinga thei. Hiche chu prodromos, forerunner. In anchor, thihhat a umna chu ahi. Abana chun, military escort kiti chu, sepai langa kisei le, sepai ho gal kona che teng ule, achena diu mun chu theng nam, pha nam, galmi um am, bomb um am, ipi um am, ti hetna dinga chu escort asol masa u ahi. Ahi ho chun bomb um am, ipi um am ti check phatah a abol uva, aga suhtheng u ahi, chuchu escort kiti chu na. Hiche military term a chu. Hiche military escorts kiti chu, tua isei u forerunner kiti pa hi kiseina chu. Ana che masa, ima suhtheng a ana che, hiche jeh a chu, hitin kijin. Gal kona che lampi suhtheng dinga kisol masa ho chu, forerunner ahilou va ahile, prodromos akiti na ahi. Athumna Olympic race langa kisei le, hichea prodromos chu Olympic race a dinga chu kichepna ding mun chu athenso ahile le hondohna dinga galhai masa ho khu prodromos kiti ahin, forerunner ho chu kiti ahi. Akilhai tet ding ho hung lhai masang. Achutna ding mun ho chu ling um am, khao um am, song um am, pha nam, ti vetoh dinga ana lhai masa, hitia lhai ding ahi tia ana vetoh masa khu forerunner kiti chu. Hiche tobanga chu Jesu jong hi eiho dinga prodromos ahi. Na. Igel ding u chu le, hoilanga chu ana lhai masa ham chu, igel ding u chu. Hiche explanation kahin bolna ho jouse a het dinga, agomkhom dinga kahin lahdoh chu ahile, akisol masa forerunner ho hi midang hon ahin jui theina dinga ana masa ahiuvin, mun gave maimai ahipouvin, adang ho hung theina ding le abitna ding uva ana suhtheng masa u ahi joi na. Hiche chu forerunner ho chu kiti e. Ahile, hiche chu, Jesu Christa chu eiho dinga ache masa ahilou ahile, forerunner ahina thu chu, lai chun isei chai tauvin. Tuin abana hin, ahile Jesu chu hoilanga ana che ham? Jesu chu hoilanga ana che a, eiho masanga ana che masa tia kisei ham iti ahile, hiche hettheina dinga chun, Hebrai bung 5 pana bung 7na sung chu isim ahile, thempu hinna ana toh dan ho a pana chun hoichan a kimun. Hiche jouse chu sim jou pou hitin ahinla, thil ni in gave leu hen, khatna chun Old Testament a, New Testament a High Priest kiti chu thempu chungnung in ipi ana bol ji ham itile, thempu chungnung in ana bol ji chu hiti hi ahin, lhatdoh nikho kiti khat anei uvin, Juda te chun. Chuchu kum khat a khatvei aman u ahin, English a Day of Atonement. Amaho pao a chun Yom Kippur atiu ham na. Ahi, hiche nikho le chun Israel mi pumpi hi, hiche tabernacle uva ahile Pathen ahounau temple ma-anga chu kisukhom uva, kum khat sunga achonsetna ho jouse chu atonement abol diu chu na. English a atonement kiti hi isei chen ding ahile to cover tina ahi chu. Eiho pao a chu atonement chu huhhingna tina ahin. Ahinla a literal meaning tah chu to cover na, tomkhum. Gan thisan a chu kum khat a achonsetna jouseu ana sop theina dinga chu gancha atha uva, hichea chu achonsetnau hi cover abol, akhukhum u. Gan thisan chu ana khukhum le achonsetnau chu kimu talou. Chuchu kum khat na ding bou ahi chu na. Chuche chu kum sia abol u ngai chu. Ahile hiche chu Old Testament a thempu chungnung in lhatdoh nikho le hiche chu ana bol ji ahin, hiche chu ipi ti ana bol ji ham itile, gancha chu atha a, atha uva, aman athisan chu achoija, Pathen laltouna mercy seat na chu aga thekhum ding, atone aga bol ding. Ahile hiche chu mihon apam langa nga ding u. Hiche atonement kibol chu Pathen in accept ati chu asan a, achonsetna kingaidam a le ama chu damsel a hung doh kit na mipi ho chu phatthei aboh ding. Itiham khat na ama achonsetna jong ana neija, Pathen in asan lou a le ama chu la chu hung thi den ding ta chu. Na, chuche chu ache dan u chu. Tabernacle khat chu ga sodoh se. Hiche tabernacle ahin na. Aban pa ga so, ajo pa tha ve no kit ta. Hiche hi thempu ho umna ahin, aban pa khu thempu chungnung a ga lutna ding pa, ama bouseh lut thei, midang lut thei lou chu na. Chujong chu kum khat na khatvei bou lut thei nalai ahin. Ahile hichea chu ama hi chonsetna anei ahile hung thi den ding hijeh chun, akong a hi khao akhipeh uva, akeng teni a hi changeng apupeh uva, asol lut uve. Maicham, athisan chu, hiche hepi, Pathen hepi touna maiya chu ache le a, thisan chu athinkhum le ache le na chu, akeng a changeng gin chu ajah diu. Chuphat le chun ahing nalai nai ti chu ahet diu. Na, chuche chu ache dan chu. Aban khat, slide khat ga bol kit u te. Khat ga che kit u. Hi, khat ga che be te sa. Hichea hi aman aga bolna chu. Pathen kelngoi thisan chu maicham chunga hi spill aga bol ahi na. Hiche chu ache dan ahi. Hitia chu lhatdoh nikho a khatvei bou ana bol jiu ahi. Ahile, hiche chu Old Testament a bol dan, abana chun Jesu eiho dinga High Priest, thempu chungnung ahina chu ipi ham iti ahile, Jesu hi hiche khut a kisa tabernacle sunga, hiche sunga hi lut louva, Pathen laltouna mong mong a chu galut chu, hiche chun eiho dinga hiche abolna, he's our forerunner ahina chu, lai chun akimu e. Ti chu iseidoh nom uvin ahi. Abana chun, ipi bol dinga ama chu ana che masa ham ti hi gave leu hen. Jesu ana che masatna chu, ama ana che masat jeh a chu, eiho dinga lut theina inei nau ahi. Aban chun ahi. Hiche hi veleu chun, Chomkhat ga khongai u te. Jesu Christa cross a athi a chu, hiche lai pondal hi achunga panin, adolang gei in akelhai kiti chu la na. Hiche masanga chu, Jesu Christa thi masanga chu, hilai holy place a hi sana meiva khom umin, table of showbread umin, chutah le, hiche hi incense ti chu gimnamtui halvamna maicham ahin, ahile chua hin pondal umin, pondal sung langa hi Pathen laltouna, hepi touna kiti mercy seat chu lai um ahin. Ahile hichea hi thempu chungnung bouseh kum khat le khatvei bou lut thei chong chu Day of Atonement ti chu lhatdoh nikho ni bou le lut thei ahin. Ama hi alut phatna hi achonsetna, athilbol ho chu akisanpeh louva ahile thi den ding ahitan. Chujeh a chu koima alut theilou jeh a chu khao a khiuva konga akaidoh tho diu ahi ti chu isei tauve. Ahile Jesu Christa cross a athi a chu hiche pondal hi ahung keh phat chun hiche muntheng le muntheng chungnung hi khat ahitan ahi. Na, akikhetna chu. Ni hitalou chu che. Hilai a um ho, muntheng a um ho dinga jong, hilai muntheng chungnung hi access hita chu. Na, access ti chu galut thei hita chu, kiphal hita chu. Chujeh a chu, Jesu Christa eiho dinga forerunner ahi a, ipi bolpeh u ham tile, ama hilanga Pathen laltouna a galutna, eiho dinga thilna bol chu, eiho jouse jong Pathen laltouna lut theina tha, lut theina chu eibolpeh u ahi. Hitobang eibolpeh jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Abana chun, anina chun, he drops anchor. Thihhat chu iga koipeh u hi chu na. Hilanga pat a hi ajouva kong isei bang uva chu, che ding hile ama hi gache a lai hi, hiche thihhat chu iga koipeh uva, hiche khao chu ijui thei uva la chu ilut theinau gago bol hi chu tina hi chu. Hiche jeh a chu isimnauva chu isei chu. Hiche kinepna chu hinna thihhat aija inei jou ahi. Hichu kichehtah dettah ahin, chule pondal sunglam geija lut ahi ti chu na. Hiche pondal sunglam geija hi galut ahi. Ahoi dan chu na. Hiche hi Jesun bol lou hile, tunia Pathen ihounau hi hitobang hilou ti chu. Chuche chu Jesu forerunner hina ipi ibolpeh u ham tile, hiche hi ibolpeh u ahi. Athumna chu chun, he guarantees we follow. Ijui theina dingu chu aman eihin honpeh u ahi. Ama chu ana lut masah tah jeh a chu, eiho jong ama lut banga ilut theina dingu chu agabolpeh. Hijeh a chu Jesun aseijuite adalhah masanga asei chu John bung 14 na chu, chang 2 chang 3 na chu hitia aseiyin kahin sim ding ahi pava. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, lai hin aseiyin, keima umna a chu nangho jong naum theina dinguvin, keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Hiche hi akitna i sermon diu ahin, lhingkei a isei diu ahin. Ahinla hilai isei nom u chu, ama hilanga hi muntheng pondal sunglang peh agalut tah jeh a chu, eiho ilut theina in asempeh jiuva chu, ama agom al kachena chu, eiho jong ium theina dinguva, ama hi hung kit a hung pui kit diu chu, ana sei ahin. Hiche jeh a chu, Pathen laltouna kiti hilai, Throne of Grace kiti hi, hepi touna hi, well access na, bung 5 na isim u chu. Masanga chu mi jouse lut theilou chu, thempu chungnung bou, thempu jouse jong hilou chu, thempu chungnung bou hi nalai na. Chujong chu niseh jong hilou, kum khat le khat veivei hi nalai. Hiche hi, Pathen in Jesu Christa in abolpeh nau chu ahi. Ale, hiche ahin, abana chun khat vek in utin. Jesu Christa hiche muna agalutna, iti galut ham, the nature, ahilouleh philosophy, a nature, agalutna dan chu veleu hen. Melchizedek thempu dol a ti na. Melchizedek thempu hina tabanga galut chu. Ahile Melchizedek chu itobang ham itile Genesis bung 14 na chun akimun, chang 18 to 20 na chun akimun, hiche chu ivet na hile, ama hi Abraham in ana kimupi a, soma khat jong ana pe chu ahin, hichea ijahdoh thei chu, ama hin genealogy ti chu, pengui jong aneipon, no beginning, na. Chutah le ama hi King of Salem, Salem lengpa, hiche chu chemna lengpa jong akitin. Chutah le ama hi Pathen hatchungnung thempu tin akihen. Hiche chu danthu um masang peh a ahitai. Hijeh chun Abraham in jong ama hi soma khat ana hop som ana pen ahi. Hijeh chun Abraham sanga len jo ahi. Ahile Leviticus thempu dol a thempu khu Abraham dinga atu sonte ahi bou vin ahi na. Ahile tua Melchizedek chu Abraham sanga len jo, Abraham masanga ana um, akipatna jong umlou. Genealogy jong kisim theilou. Hichu Jesu Christa chu hitobanga chu tonsotna ana um jing kei thempu. Leiset a miho jouse sanga len jo thempu. Hiche dungjuiya chu Jesu in hiche thempu dan ho jouse hi aban subulhit soh keiya Pathen laltouna maiya hi ana che masa ahin. Eiho ding mun sema ana che. Hichea leiset a kisim tabernacle hilouvin, khut a semlou van Pathen umna chungnung peh a chu ama hi ana lut masa a. Eiho hi ihin vet u, ihin kou ta. Tuhin aphatai, hung uvin hiti dinga chu ana che masa ahi, ti hi ahi. Ahile hiche ho a bana imudoh u chu, Jesu thempu hina hi tonsotna ahin, chutah le leng hina toh ahin, chukit a le danthu masang peh a ahin, chutah le danthu sanga jong len jo ahi. Hiche jeh a chu ana che masa ti chu forerunner hi ahina hi fel theilou, thon theilou ahi. Leviticus a thempu ho chu ahile athiuvin na, amahon chu abanban in ana um uvin la, Jesu Christa themputna hi tonsotna themputna ahi. Hiche chu eiho dinga ithempu chungnung u ahi, ti chu iga seinom u ahi nai. Ahile achaina dingin application ti chu eiho dinga ipi simmun um am hichea kona hin aveu tin. Khatna chun lut theina eipe tauve. Apam langa ngah talou ding. Eiho hi mi khat in hiche Pathen koma kilhaina agabol pa chu apam langa ngah talou ding. Eiho jong taona a sung lut theina access hitheina chu eibolpeh u ahitan ahi. Ga gel mong mong leu hen, masanga chu, danthu khanga chu, lhatdoh nikho a thil abol u hi, kum khat na khatvei abol uva, kum seh le kithoina abol u ahin, atonement kiti chu, to cover ti chu, akhukhum ding ahi jeh chu, akikhukhum chu beilou ahin na, akimu lou bou ahin. Chonsetna chu thisan a atum u le, thisan bou kimu jeh chu, hiche thisan chu chonset khel a kithat, kiso ahi jeh chu Pathen chu, chomkhat chu hilai chu, okay, na. Lunglhai. Ahivanga achonsetna chu umden ahi jeh chu, kum seh le bol bol jeng ding ngai. Ahivangin Jesu Christa kilhatdamna hi, a cover ahipon, atolmang chu na. Psalm number 119 na a chu sei, 103 na a chu sei. Nilhum a, nisoh a pat na nilhum a kigamlat bangin, isuhkhelna jouse aman jong atolmang tai ti chu. Na, asubei tho chu. Old Testament a, thulhun lui a, genthisan a kilhaina ho chun, a cover a umden nalai hin. Jesu Christa a kilhaina chun, atol a tolmang, eiho a kona gamlatah a tolmang a, chea chu khatvei chu abol chu tonsotna dinga ahitai kiti chu. Hiche chonsetna itolmangpi jiuva chu, eihon Pathen umna, Pathen laltouna tiu te hilai khu lut theina chu eisempiu ahi. Hilai, Hebrai bung 4 chang 16 na chun akimu na ahi. Eiho, ajeh chu akisol masapan lampi eihonpeh tah jeh uva chu, eiho Pathen henga lut theina tha inei u ahitai. Anina chun, hichea eiho dinga isim anina chun, bitna, atin chu security. Thihat inei u chu, vannoi kongkai muna um ahipon, vangam joh a um ahitan, hichu Jesun akhutna atuh ahi. Hiche thihatna kikhit kong jouse chu tui kinongin jong alhoh mong talou ding ahi na. Anal dan na. Thihatna khao kivo hiche chu Jesun atuh hita chu. Chijeh chu hiche chu itobangin tui kinong lah hijongle alhoh mong lou ding ahitai, chua chu bitna security eisempeh tauve. Chua chu mi pengthah ho hi security of salvation kisei ahi. Hijeh chun Jesu Christa a thisan a pengthah ho jouse hi tonsotna dinga lhatdoh ahi tauvin ahi. Hiche thu isei ahile mi jat lam khat in nom asa behseh pon. Abang khat nom a, abang khat athoh tah in akisan, abang khat in atijan, hiche chu nasei ahile mi tamtah chonsetna nei de tin. Abang khat in kijen asan, o, khatvei kapengthah ta. Hiche chu hi ahile kapengthahna man kit thei tale, kanop tah in chon tange ti kit uvin. Ilo diu ta. Huhhingna aman theilou dan isei uva chu isei chai uve tan, hijongle themkhat iga phah jeh chun themcha khat hin sei leng. Jesu Christa hinna nei ho chu mang talou ahi. Ipi ipi ti jongle mang talou. Na. Hiche chu Bible thusei. Sure. Amavang, kapengthah e tia, kapengthahna hi mang thei talou in, kanop nop bol jongle kakhoh tapoi tia, anop nop bol thei nalai ho chu apengthah tahtah lou ho chu. Hiche chu kiche jing. Hiche jong chu Bible a kimu chu. Na. Hoilai kimu ham tile, John lekhathot khatna bung 3, chang 9 na asei chu na. Koi hile Jesu Christa a peng ho chun chonset abol jom poi. Ajeh chu alungsunga muchi ahi um jeh chun chonset chu abol jom thei poi. Chujeh a mi pengthah khat hi a, chonset bol a nomsa bol bol jing ho chu pengthah lou hi jing chu sei tam ngai lou pi chu. Kana pengthah chu hoina chu chong ja di lou hi jing chu na. Na pengthah tah dia hile, chonset khat nabol a hile, nom nasah lou di chu. Hiche a chu nahin hin nom lou di chu. Hiche chu mi pengthah ho kicheh. Hiche tobang nanei jeh a chu, na pengthah chu mang thei lou ahina chu proof. Amavang kipengthah ta, ha, chonset namang thei thei lou lou kibol ta ta ta. Nanop nop a nalan le le, Pathen in jong jepna napeh lou va ahile, ahi cha hilou na jeh a chu, Hebrai bung 12 a chu, you are bastard, ati chu na. Cha hilou, cha tahtah hilou, jao cha nei bou ve. Kicheh sel jeng chu. Ahivang laiya isei bang Jesu Christa huhhingna nei ding chan ho chu security chu Pathen in atuh ahi jeh chu. Koi ham ama khut a pat a galah ding. John bung 10 na asei chu na. Koi ham ka khut a pat a hung lalha ding. Jesu khut a pat a thil khat lalha ding chu ama sanga ihat lou le ti kichu lah dong na. Koi ham Jesu sanga hat, Pathen sanga hat. Um talou. Aman akhut a eichoi ahi jeh chu. Koiman alahpeh. Aman, I have the right to give away, I have the right to take it. No man can take away from my hand. Tile. Koi ham hiche chu gasat lha ding chu na. Chujeh chu aman atuh le secure hi jin. Simuna anina hin, akhatna chu lut theina tha inei uvin, anina chu bitna security inei uvin. Achaina le athumna dinga chun destiny. Ilhunna diu chu destine kibol hita chu na. Aman anga pet mong thei talou dinga chu, ilhunna diu chu sure ahi chu, aman khao chu. Hita sei chu. Lai hin sim ta ding e. Ana che masa ho kijui ahi. Jesu chu Pathen umna a um ahile, nang Christa a um nahi jeh a chu, hiche mun chu najot jing ahitai. Hita hi niseh a chulai chu kijon jon jing ta chu, chu akhao chu ihinna, thihat khao chu la chu kikhit be ahi a, Pathen laltouna nga chu ana khi tabang hi chu na. Ahile hijeh a chu, hilai hun kiche gu jongle mi akhao in la ngai kai ta chu na. Kipet mong thei talou chu. Hiche a chu Colossia bung 3 chang 1 na pat chang 3 na chu sei chu tai. Hijeh chun nangho Christa toh kaithou tha a um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu gel un. Leiset thu gel da uvin, chunglam thu jeng bou gel un. Nangho athisa nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisel a ahi. Na, chujeh a chu, Christa umna chu lang chu igel jing u chu ana hitan ahi. Hichea, hiche ho jouse a ina gel ding u chu ahile, hiti hin hin sim kate. Jesu chu vangam a ana lhailut masa, ana lhailut masan, vangam kot chu eihon peuvin, ithi hat u chu hiche laltouna a chun nakhin in, eihin kouvun, abitsel tai, na, secure la hitai, hung lut tauvin, tia hi eihin kou tabang chu na. Ahi chu ama chu forerunner ahi chu, ana che masa chun tuin che thei hitai, all is clear, ati le mi hung kitol banga chu. Ama ana che a, ithi hat kha u chu ana che a, Pathen laltouna chu ikhipiu le, eihin kou chu kot ahon ta chu, come on, na, hung lut tauvin, come on in. Hilai tabanga hin alutna, hung lut tauvin, kot kahong tai. Chuchu eibolpiu chu Jesu Christa. Chujeh a chu Jesu athodoh, miho koma akilah, vana akal, miho koma akilah le vana akal. Chutah le Pentecost iman masang uva hiche jong ihet diuva poimo ahi tuna hin sei u ahi. Jesu hi eiho dinga, i forerunner lou ahin, forerunner hijeh a chu ipi nabolpi ham itile, ilhunna diuva chu ana che masa a, eiho dinga hiche jouse chu ana gontoh soh kei a, eiho hi kichat tijat um talou ding, chutah le ginchat lelna um talou dinga chu, lungmong tah le, tahsanna lentah le, kinepna lentah, hiche ikinepnau, anchor, hiche thi hat aiya nasem chu, hiche chu, hiche chu nuva nomtah a ikitol lut ding u ahi. Ama umna a chu ti ahi. Hiche chu, tunia nei seinom u hintin, idam uva hile, akit phat le, ama hilai ana che a, eiho dinga mun nasempi nau, John bung 14 na kimu. Keima nangho ding mun sema che ding kahi. Nangho ding mun sema kache ahile, keima hung kit inting. Keiho umna nangho jong naum theina diuva, kahung pui ding nahiuve tina pa khu, Jesu mun isempi u tu chu kit phat nasei diu ahin. Tunia hi Jesu chu eiho dinga ana che masa ahin, i forerunner lou ahin. Forerunner ahi jeh chun Pathen laltouna um chu access lut theina eipeuvin, chutah le bitna eipeuvin, chukit na hile chun, hichea chun, ilhunna diu destiny chu ina sempiu ahitai. Ti chu isei u hin, ibonchauva dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e, chan chu tante. Thank you.